Kumpipate nihna bung 22. Juda kumpipa Josia. Josia a lalpat tungin kum 8 a upa ahi. Jerusalem ah kum 31 a lal a, a nu min Jedidah, Bozkath a Adaiah tanu ahi. Aman Toupa mitmuhin thil dik a hih a, a pu David lampi tot tengteng a tawn a, taklam ah hiam veilam ah hiam a pial khe kei hi. Dan laibu muhkhiakna. Kumpipa Josia a lal kum 18na kumin hichi a hong hi a, kumpipan Mesulam tapa Azalia tapa laigelhmi Saphan kiangah, siampu lianpen Hilkia kiangah hoh inla, kongkhak vengmiten mite apan ana lakkhawm uh Toupa in a dangka kikoih sim uhenla, Toupa in lam nasem mite pia uhen. Amau in sebawl, Toupa in a nasemte pia uhen. Singlem bawlmite, inlam mite, insia bawlmiten, insiatna tak bawlna sing leh suangsek a lei theihna ding un, chiin va gen in, chiin Toupa in ah a sawl hi. Himahleh dangka a piakte uh etpih nawn dingin a gelhsak tuan kei, muanhuai taka hih zel ahih ziak un, a chi hi. Siampu lianpen Hilkia in laigelhmi Saphan kiangah, Toupa in ah dan laibu ka mu, a chi hi. Hilkia in huai laibu Saphan a pia a, aman a sim ta hi. Kumpipa kiangah laigelhmi Saphan a va hoh a, kumpipa kiangah a thu a va tun nawn a, na miten in a dangka omte a pe khe vek ua, Toupa in lam nasem mite a pe vek uh, a chi hi. Laigelhmi Saphan in siampu Hilkia in laibu a hon pia, chiin kumpipa a hilh a, huchiin Saphan in kumpipa ma ah a sim hi. Kumpipan dan laibu thute a zakin hichi a hong hi a, a puante a bot kek hi. Huchiin kumpipan siampu Hilkia, Saphan tapa Ahikam, Milkia tapa Akbor, laigelhmi Saphan leh kumpipa sikha Asahia kiangah, kei mi tengteng leh Juda teng adingin hiai laibu thu tuang toh kisaiin Toupa hon dotsak un. I pi leh puten hiai laibu a thute zuih ding ana ngaihkhiak louh ziak un i tung uah Toupa thangpaihna a thupi mahmah ngala, chiin thu a pia hi. Huchiin siampu Hilkia, Ahikam, Akbor, Saphan, Asahia, puansilh kempa Harhas tapa Tikva tapa Shalum zi zawlnei Hulda kiangah a hoh ua, a va houpih uhi. Amah bel Jerusalem sehkhen nihna a teng ahi. Aman a kiang uah, Toupa Israelte Pathianin hichiin a chi, ka kianga nou hon sawlpa hilh un, Toupan hichiin a chi, ngaiin, hiai mun ah leh a sunga tengte tungah thil hoihlou ka hon tungsak ding. Juda kumpipan laibu a thusim tengteng bangin kei hon paisan ua, pathian dangte kiangah gimlim a hal ua, a khutsuak ua, a hon thangpaihsak ziak un hiai mun ah ka thangpaihna nakpi takin a kuang dia, a mawk mih kei ding hi. Himahleh Toupa thu dong dinga nou a hon sawlpa Juda kumpipa kiangah hichiin na chi ding uh, Toupa Israelte Pathianin hichiin a chi, na thuzakte tungtang thu ah hiai mun leh a sunga tengte hihgam leh hamsiain a om ding uh chih thu ka gen na zak a, na lungtang a nem a, Toupa ma a na kiniamkhiak a, na puante na bot kek a, ka ma a na kah ziakin ken leng na thu ka na za, Toupan a chi. Huchiin ngaiin, na pi leh pute kiangah ka hon pi dia, na han ah lungmuang taka piin na om dia, hiai mun thil hoihlou ka tunsak ding tengteng na mitin a mu vek kei ding, a chi hi. Huchiin huai thu kumpipa kiangah a tun nawn uhi.